tindigetie obonene gosogosikwa gatwasoire gonde ya Yesu muya intwe n'obwanchori bwatoretire oyo rangeriwe oyo noyone ogokonya nokwao n'obuya bwonsi ogokonya nokwao n'obuya bwonsi tobense moya omonene botambe monene mwanjo ase amarogobe twachira asore twakanga mbuya muno ase obwanchani bwao na amabere ao buya muno ekiagera twanchete buya muno ekiagera ase obwanchani bwao korwa ewiki yaita naende twaomerania ase rituko ria rero monene oito ekero togochikwegera twegeri na omoika omocheni atotang'anekera ase ring'ana na omwanchi omotegereri oyo otegererete omoseseni nero omosuki ang'e asore tobaamo ase okwegera monene oito ntobasa gokwana ayare ayaito korende tokwana ayare ayao korwa twasabire oborai bwao buya goetera nse bwa Yesu Kristo yoro mbore ito. Amen. Gosegetwa no gosemeria. Gosegetwa no gosemeria banchi bo Nyasaye mbuya mono naende eseri bageri twanyorere koe no monene oito egere tunyare gosanga ase okomanya kerenga bwate tunyare koruna kero kese wiki eye chuma eye mbuya mono mwariganigwe naende abo togochi gosangana barabo na abanchu ba Nyasaye oyo minto cheni okari otegereri omwancho bwairire buya kwariganigwe tosanga amo twensi mbuya mono oyo minto mwalimu Rose abakwanire abanchu bo manene mbuya more mbuya mono twaterane mbuya mono inche Damaris karibu abanchu bo manene Nyasaye tiganyare gotura ase lesson ye chuma lesson ekari gokwanira na gosegetwa no gosemeria ogosemeria abanchwa ese lesson ye chuma eye nkorora tokare na gaki ayonsi twarore na abaonchoreri bari abatang'ani bayaeteire amakong'u abenchereri nkigosi kiare kobasegeta nkigosi kiare gokora banyara konyora babwata omokia gwokogenderera naye chingaki chire chinkong'u naye amachayo kare amanene naye ebisusuro bire batabwenereti kiagere ekibakorwanera gose ekibakomuna n'obwanchani bwa Nyasaye bwanyarire kobasuguma obwanchani bwa Nyasaye bwanyarire kobasuguma goetera ring'ana barisomire naende ekero bakorisoma ekibaroche n'oborabu bwa Nyasaye bogenderete kuna koboa omoyo etwaroche buna Luther agare gosoma egetabu otubora risakara gochia ase risakara naende buna akona gotubora ebuka eyo monene buna akonyara konyora omoyo bwokogendera kogesoma naende kiare komoa amang'ana ayakomoa chinguru naende twamana korora abantu aba baturwanira babo John Hasi babo William babo bonsi abaonchoreri aba batang'ani ibarenge chisegi chiobokene baigwete na ng'aki gaki kende enkeba tato oyo twasomire naende tonyare konyora abwate arigania ase obuya bwaye ntokonyara komotiga bono ekia rero tokari korigereria na ng'aki nki ekegosi kiare koba ogosemeria oko inki ekegosi kiare koba ogosemeria ekebungo ekare gotorage kare korwa esabu ya 25 ekebungo gia kianda bateba iga ase rituko erio mbatebe iga rora oyo nere Nyasaye twakaganyire erinde anyare gototoria oyo nere omonene twakaganyire tiga togoke na gochenga ekiagera otorenteire ogotoreka. Amen. No oyo nere Nyasaye twaganyire renteire ogotoreka abanchu bomonene eki nakio kere ogosegeta okonene ng'aki noe bionsi ebi baeteire Nyasaye nanyare kokora ki okoirana gwa tata ntobwate nekene na nanyare koirana erituko ria nacheria kabere nachicheria kabere naende kere riso ndirare komora tebe bwote abanchu abatege abarimu na kere riso lindanyare kora kindiare komora ogocha kwae kera eriso ndinyare korora Nyasaye oyo ito igatoete igato gotoenekera tina ng'aki ogocha gwa kabere kwa Yesu nekemo yegati amang'ana amanene akwaneira ase amariko Kristo na aba Protestant abonchoreri bari moroche twanyarire gosoma bonsi mbabwate okwegenoko no gosemeria oko muno kwirana gwa Kristo na ase ring'ana onsi ayi bare korandi ime yabo mbabekerete chinguru gose ogosuguma mono koeresa igoro yokwirana gwa Kristo nigo bono obo Protestant abo mbaimokeretie taya goso omorori okoroki na ng'aki ogoikerana gwa Kristo ekene nkore ime yebuku na mariko naende
tata nyasaye taikong'ainĩrĩria nubonekere bari kuna goetanana bakoretwo ring'ana gose gotema gosemia au bare gosemia igoro ya Kristo ebare korokia kene nang'aki Kristo nkoira nare eria kabiri abanchu bomonene okoira noko ni kwarenge ogosegeta ogosemeria okonene gose ogosegeta okonene ekero onde bwesi ori gwetera emechanda are gwetera igokube no naye na inche no na bari muna turaiga ntonyare goita bona ng'aki kene buku kango njare gutwara meaning gose bo Kristo botore ime ya Yesu mbware gutwara meaning onye Yesu tare kwirineria kabiri gose bono mwalimu Inaboigo. meaning tiyarenge kobororo ngencho te kware kweresa gusunyare kurandi onye mutuyo omonto okuranderi toikomweresa na ng'aki gaki tata yane gose baba mutu yaito ntorigerereti ntobwata ogosemeri na Kristo nairane eria kabiri timati ose kware komenta ase ogochaka gotobwate gikoria rero mwalimu cheni ekinaye gochikomenta bunkeri naki atokonyora ng'a ekebunge eke giatotebi ng'a eri bagateba iga ng'a rora oyo nere nyasaye oito twakaganyire erinde anyare gototoria etokonyora ng'a abanto aba Protestant abaga nonya bagendereretie amaonchoreri aya iga kobua mona ase ense eri ya America mbachiete bakabagana lakini okonyora ng'a ogonchoreri nkwabete ororo abange bakegena buna tokonyora oyomo ori korokwa egati yabo narengo oyomo bwa ekanisa ya Baptist orenge korokwa William Mira tarenge Mwadventist lakini akanyara koba okwegera korwa ase Bibilia bono ngosegetu tore ogosegetu kwering'ana gose ogosegetu kwogosemeria anyorete niga are nkonyara koba okwegera korwa ase Bibilia na koira bwango mono ng'a ekera ayegerete akanyara koba okwegera gochime mono obotomo obu agachaka konya kogenderera okuborandia na akarorekana oganyete na ubwate ogosemeri na Yesu nkoira narenge bwango mono noe nekera arenge moyo lakini tokonyanga ekera agendete nchunchi konyora gochimoino ekera agenderete kona kwegera mbachite konyora ng'a chingaki chiri tairori Yesu arenge koirana lakini nkonyora tore ng'a ogosemeri okoigana into twairwe bono iga igo togosegetu ng'aki Yesu nkoira nare ria kabiri buna bono na intwe tutwara amorokereri bwayo anyare koba ase tore naende tonyare gotebia abande ng'a ekere Yesu akoira neria kabiri ninki tobwenete gokora ring'ana riaito rinene ritenene bokong'u korwa ase Bibilia eri tonyare koba tokogendereria enchiri eye egenda ase ebisaku na ebisaku bionsi erinde Yesu airane eria kabiri. Amen. Bia mono mwalimu eira yokoirana kwaye eira yokoirana kwaye ngose ekene ene ira toire abanchwa neira erese bukunande buna twatebiwe ngabuna neusi chiusi chikona gwetana na samariko chikona koro kinanga ki Kristo ito nkoirana areria kabiri eira eye abanchwa manne tiga toyunge kebungo igo chikora ase eire eye yokoirana kwaye ria kabiri kuru getabu kya Yohana 14 kebunge getanga niboke kya gatatu Yohana 14 getanga niboke 13 Aki esa gototebi. Iga goteba iga. Timoichana ase chinkoro chiaino mwegene Nyasaye na inche munyegene. Na enyomba ya tata nere nobomenyo obonge onye taibo anga nabatebia nkogenda inde kobaroseria ase konda agende kobaroseria ase ninchiche naende nimbaroisie asende erinde asende inche na inwe mobeo. Amen. Eire naende toire na mariko na Yesu monye nagukwana gotana ng'aki nkogenda nche nachire ase tata iguru naende nkoenda niko baroseria enka nachire korende ningiche yani ekigioka kiabaete omoyo ekia abegeri baye banyarete konyora babwata omoyo na ng'aki kiagera amatengi kiarikogera omwalimu batoro kugenda igo bamanyete na Nyasaye keria kwana nekieke negieke ngaki chionsi ere no yokwana obomaene igo bono babwata ogosemeri na ng'aki akitata muna enga buno omwana agotebiwa na isena nachire nane ngokoretera ande getamta marogo banki aganyererete igakiganyere kaigwe omorango ogokong'ontu nero otang'aina kogenda koigora arigereri na oyo ntata nande tari na ntata arigerereti nki arigerereti igetamtamu keria amanyete ngochakire igo bono ase obweng'a abanchi bo abategereri Yesu oito narwete eira na ochire igoro tata nande gotoroseria ara enka nari ase akonyerosi nacha atuiye nande kera gotuoye nari eke esare na intutunyare kobororo
abalimu ekero ireye yokwirana kwaye gwa kabiri mbatoragete igoro ya abaonchoreri baria abatang'ani John Wycliffe origireti namatumaini amanene ogosemeria okonene igoro yokwirana gwa Kristo nande gokabe gosegeta kwaye gwe chinguru mono akamana korwa ororo akorarie kanisa akayetebina amatumaini narotegerera banchu amatumaini nayo Kristo ngokorareki gwirana areria kabiri nande bono boka Calvin nere ore amang ase baonchoreri baria abatang'ani nere nakwanete igoro yokwirana kogwa Kristo na ne okwirana kweng'encho mono gosebona ng'akiage kebegete agatena Calvin nigo abakwanirete abaonchoreria aba ekero akwanirete igoro yobonene bwokwirana gwa Kristo ase atebete ng'a nigo kiarenge egekorwa ekia mono egati ya bionsi na kende nkeiye kia muno ogosemeria kotobwate igoro yokwirana gwa Kristo abanchu bomonene okwirana gwa Kristo nkobwate ogoseme nkobwate ngotoa tukoro omoyo bokona koba ime ya Kristo chingaki chionse ekiagera bosi bwaito ne eira yebekire erenene timaiti gose omwalimu Rose kware komenta kende eira yokwirana kwaye ase eira yokwirana okokwaye okwegena okong'a Yesu nkoirana are eria kabere twarore kurumaya gabu ng'a nonya babo William Miller mbabwate okwegena nogosemeri kuringa nkoirana are actually chingaki chiri chiabo nabo igo that is our agent yarenge bona gatokore konyoribu ng'anki gekogera abakristo batwara okwegena oku ngento kiokwegena oku kobwata ase amagima abo narore ebinto bine egento egetang'ani igegotoragera gochiase okoera kwa oborwaire nogochandeka amo nogokwa okwegena oku gogotenyoringa ekero Yesu akoirana mang'ana ayonsi tari gochikobororo egento gia kabere twaroranga okwegena oko iga ng'ogocha gwa Kristo nokuya igokara gototebi ng'a obotaka igo bokoera amen ogona kororerwa igo gokoera ogochandwa igo gokoera ing'ena kigekogera onde bwensi ore omwegeno omate ng'a Yesu ngochare goika twara gosemeria amen ogosemeria oku igo kora okuya egento kene narorangeri ng'a nonye neri omana ndiko bororo nonye na echisegi nchiko bororo mogaki otasemeria gocha kwa Yesu ekera amang'ana yonsi piakoera egento giakane naro chingeri ng'aki ng'oko ogocha gwa Kristo oko igokare gocha namaya kwaranga bosiaiga ntutwara omorembe ntutwara omogoko ng'a noe omochengo notokororo ng'a noe nobwamo bori togotwara buna abakristo nae togotwara obwamo obo naende bobwata amang'ana twaraumera nae twaraumana ng'araki togotebiwa ng'a obwamo obo tokoroka ng'a nabu fellowship ng'ambo bororo ng'a bari batorigwe yani ekero moramana Kristo mbuya kiugwete oraigo igera abo obwansu obonene ng'a igo gosemeria oko neiretoire ng'a Yesu Kristo ngore nareria kabiri igo kogocha namang'ana amen Kristo atoete ira yes omwalimu cheni komenta kware twakorire iga abwo nataka komenta egento ekemo naki omwalimu otebire ebinto ebionsi buna atirimbokire goika iga ng'a nonya Paulo naremetie abakristo ba Thessalonica naki ng'a neba nogokwa eira eria ogosemeria ng'a ngocha ari buna twanyora ase Yohana 14 ng'a nkoenda ndi kobaroseria ase ninchiche naende naba abaremetie ase Thessalonica inye entang'ani nabaremetie ng'a ekiagera omonyene naike korugoro neriogi rinene riogochika amo neriogi riomomaraika omonene na egeturi kiegetureri kia Nyasaye nabo bakwete ase Kristo nabo boke ritang'ani tindi konya gosoma bionsi ng'aki nabo nonye nabo eire eri yokoirana kwaye twegenete Paulo namentete gosegete ekero abancho babo bagotindekwa bakorigeria abancho babo bagendererete gokwa chingaki chiri chiarenge chiemechando Paulo akanyara koremia abakristo okobatebi ng'a nonya aba bakorara nigo bakorara lakini ekero Yesu arairane egeturi eri keri kia ritang'ani gekobuga nababoke babe nogosemeria igo ng'a okoirana kwaye igo gogotoa ogosemeria muno omwalimu ateba amen na makweli
taria naende ngotagutorera ng'aki titorera buna tutabwati gosemeri nokorera gosugo amakweri aya ekorera gwitu tiga gutware style yokora kinana ng'aki twarorire Kristo gocha kwa enkorororo naende abu amarigana atinyigwe naende bari bakure mbakore ki babokigwe abanchu bari banyarire korara ntomerane na barabu asamare igo Yesu yoito ogoseme goseire yatoete neire kogosegeta ikona gogokora kwana koigu kumurigia naende kwana kumurigia samari ko chinga kichionsi naende yako chinguru naende yako amatumaini omochengo mirera mona Yesu ito Yesu monena anyare kubakwa kweriganeria chingaki kweriganeria chingaki mwalimu tochaki ngo nang'aki tokari kweriganeria ese chingaki echi twaora kiwe chingaki echi tokweriganeria ngaki kiechi chingaki tokweriganeria ni chingaki chugocha kwa Kristo ugocha kwaye ng'akikorabe igagocha kebisete agocha buno moibi igagocha koiba abantu bande atiga abandi ugocha kwa Yesu njere kiye korabe egere tweriganeria chingaki echi kare togosoma na takatosome ogokora eyemo kianda baka 11 ogokora kwa batumwe eyemo kianda baka 11 ogokora eyemo kianda mwalimu cheni Eyemo. eyemo kianda baka 11 eyemo kibungita egoteba ekara kwanete aya kobarigereretie akabogorigwa gocha igoro rire rikamuhira korwa ase amaisabo kobarigereretie mono gocha igoro ekera are kogenda rora abasacha babere babekeire chianga chindabu bagatenena ang'e na barabwo bakabura inwa abasacha bagarire naseki muteneine mokorigereria igoro oyo Yesu obogorigwe korwa ase more kogenda igoro nabo igo arache koreng'ana buna mwamorora akogenda igoro nkiuroche ekebunge kiagototebi ng'ando ise gosomana nokomano keyemo isana ibere nabo togotebi buna Yesu oyo oruete iga buna achiete naye nabagocha igo ng'a buna rire rikobara iga buna lightning ng'akose lightning gare korokwa ekegusii Okobara. Okomesa. buna okomesa kori gokoba koru ensemo eyemo baka ensemo yende ng'akire omonto aroche noba ase orabe igo oroche ng'aiko naende gocha gwa Kristo nabo korabe igo ng'a bono chingaki tokweriganeria nachiechi ng'a lakini nomaete ng'a amafundisho narorora amang'ao omonto agosoma ekebunge ekemo oteba ng'a nabo egoteba iga ng'a omanyete gento nkere bagocha baroka rapture ng'a rapture eye ng'a Yesu gagocha aiba abanto aire abande atiga abande korende na ekebungo bagosoma ekemo lakini kebunge eketari boigo kegoteba gegotoka ase Mathayo 24 I think 24 kebungo kikeria nkera orende lakini nkiarenge ase amafundisho aitarero lakini are goteba ng'a bono ekero tokweriganeri nki tokweriganeria eke kweriganeria chingaki echi chingaki chiechi chingaki chiogocha kwa Yesu Kristo nchera kiarache twasomire ogokora kwa batomu twanyorire ng'a ekera agocha buna abasacha bari bamorocha akogenda ng'aki bamorocha ebisete igo bagenda iga gochia mara korimera buna akorwa igo buna akobogorigu buna akogenda ng'a naende ekera agocha naende nabo akomorora agocha igo korugoro ng'a igo titong'aineka ng'a nonya mafundisho arora yoborimo ntobaise gwancha mafundisho aya are maminche ne Biblia igo chingaki tokweriganeria nchire chiogocha kwa Yesu Kristo ng'a naende egento ekenene tobwenete goteba nkeringa tobwenete gotebia abanto ng'ogocha kwa Yesu igukoribwa mono abanto bamanye bo ng'akire oyomo ito ase chinkoro chiaitu ebwenete tomanye twarore ng'a babo William Miller omate bamanyete bamete ng'aki chieri 17 something 17 naende bono geto kari 20 something ng'a lakini tomanye ng'a ogocha kwa Kristo ng'ang'e kore kero tokorigereria chidariri chionsi pitoroche ng'ogocha kwaye ng'ang'e kore lakini omanye ng'a abanto tomanyete chingaki chinene chichiomari etamanyete okang'a Yesu tari gocha Yesu ngochari nigo chingaki tokweriganeria na chiechi tomanye ng'a Yesu ngochari naye kera gocha gocha kwebisa gocha kobogori banto bande ikire omonto gakomorora okomana kekero togosomora etingi 19 togotebi ng'a ekera gocha nonye bari bamobetete ritumo goika bamorore ng'a naende obo bari mborora abo ase 19 okomanoka totanyare kweresa bono iga tokore omonto oria omobetete ritumo nara bono iga ng'aki ekonyarekana ng'a namorore lakini
tonyarekanere ing'ana amorore engaki yesa kwirana tutatageti gukwana bono iga niturachi gukwana maybe ekaro toranyorera ibanga omonto oyo njera kiakomorora naende ng'aki agochikoba korende gente kene togoteba tweyarigania ase chingaki echi yeso mbwangare. Amen. Naende togoteina kerachete engaki eri entang'ani gachete ekeng'werere bakeigo bamoroche lakini bono keragocha gocha nkere eriso nigo riramorore kere ogoto nigo koraigwe chitarumbete chiki chikobugu eri ebiture eri nigo bigocha koigwa kere omonto baka bari bararire ebagocha koigwa kere omonto ora ase ense nigo ararore obonene bwaye titogwenereti kung'ainwa amarika amachenu aenekirie na ebikorwa bikoraga ogocha kwa maiso kwa Kristo maiso marore igo bona abanchu bomonene ogocha kwa omonene ng'ang'e kore naende gwatebire bande abang'ainereri ngocha bare batana ng'aki aya Kristo ito igwete korutukanya tutare iboru naende baka twatokire twagotire nachisokoro twatindekire okona gocha ngona gochare abantu aba bori babwate obokene bakona kogamba amariko ngotoero kiare chingaki chia omonene naende yani onde taiyo manyete ngaki gose chinsa lakini ogocha kwa Kristo ngokora ki ngoenekiri nkorange mwalimu cheni kang'ana Mathayo 24:27 na 30 tosomerengo yatebana 24 27 na 30 24 nakibuna akomesa gokoru mocha wabara gochibosongo nabo igo ogocha kwa omwana omwanya banto korache koba naki ase ribegorire nao chinsoti chisangererekane chirasangererekane 29 okay korende bwango magega ya emechando ya matukaria erioba naryo njoke ribe omosunte na omotienyi tokobara na ching'ana ng'eni nachibe korwa igoro ne chinguru chia igoro na chitengechigwe tati erio naryo ekemanyereri kia omwana omwanya banto kerache kororekana igoro na ebisaku bionsi biense nari birarere naende nabarore omwana omwanya banto ogocha ase amare igoro ne chinguru nobonene obonge na 31 naboigo elio abamaraika baye na egeture riekenene egeturi nabarabwo basangererie abachore baye korwa ase chinsinyo inye korwa chinsinyo eyemo ya igoro goika eyende. Amen igo abanchwa bomonene na ogocha gwa Kristo nabo kore maiso marore kere eriso ndinyare komorora Mila na ebibilia abanchu bomonene nkorigereri tokare igoro ya William Mila oyo kwaneire ese amaonchoreri akorete na ekia amanene akorete ese ing'encho ye inchiri eye enchiri neri eria na okoirana gwa Kristo ngokaro koreng'ana buna William Mila enderete kona koreng'ania mariko amona ayande obobisi bwebiria nigo bwagenderete kona koigoka gochia asare nigo arigetia mariko aya buna omonto okorigia amagena abisegete nere ari akairaneligwa ase okoegwa eng'eria enene kegima omoiko mochenu nigo oigorete ring'ana ria Nyasaye goikera obomanyi bwaye nigo achagete gosoma amang'ana y'obobania ase okwerwa konga buna koria abwate ekero arenge kwegera ebibilia na buna arenge konyara kwegera chinsemo ao chiamariko enasoma muno omorikia amorikerete osarigete igoro yo ya William Mila ekiagera nabwate ensemo enene mono akorete ase eng'encho yokoreta oboremi gose obosemi obonene igoro ya mariko y'ebibilia tosomere ngo Isaya 28 kebungo gia kianda
ekebungo gia kianda egoteba nigo bagoteba ning'o Isaya aganetie kworokereria obong'aini na ning'o ere aranyare komanya amang'ana aya amaya ine na abana abake abo batachirwe abo batigigwe kogonga 10 o 9 and 10 bono ikomi nigo agotoa ogochika igoro ase ogochika ogochika igoro ase ogochika ring'ana igoro ase ring'ana ring'ana igoro ase ring'ana aiga make na aria make. Amina nebuku goika ebuku mate na nditwara saba echuma ya etatu rigero na birori babiri nang'aki ebuku egekweresa okoyesoma kurwaiga kwarigereri kwabwatane nama no gochika kuri gochiasanga gochika kuri gochiasanga ande kwarigereria ebuku korubuno mochakanore ande kwagendera baka kwachi kubwatani gochia ogotabuki gochiese okomanuka ng'aki gukari igo bono William Mira egatambuire na goseto kumurigereria ese kerengo keri nang'aki nare chikaneti amarika yabu nebwenerete na kuyamanura buya buna bwenete kumanurwa na kumana gokona obuya bwa mariko monene akamana kumanyekana ibimanyererio by'obubani nigo biko igwekana buya kegima gwetera ase Biblia enyene ching'iti chireo nigo chitenenerete abaruoti gosa amaruoti embego nigo etenenerete obosaria yani muna Yeremia goteba 49 amache nigatenenerete abantu gosebisaku omokungu nigatenenerete ekanisa yani eling'ana ria Nyasaye likwerese elimo gochiese elinde igo bono tigango turigereri yakwaneire igoro ya obobania lakini bwatokire se Daniel wagende se Yeremia okomanuka nkorororo igo bona abantu bomonene igo William Mira akorokigwo muno omonto omanyete nang'aki ring'ana ria Nyasaye libwenete koki igosomigwa ero kwanyora omobaro nobwate Ezekiel naeresete ayi yonsi akorekana igoro yo obobania igoro ya obobania bwa Danieli na koboigorera mono na Yohana nere noroche muna akogotoroki aya turarigereri aya tokona korora chinga kichi chiabono igoro yo omoerio chinga kichi chiomoerio na ebitu agenda tosemereti ande togendere togosemeri agocha kochimotu koreng'ana buna William Mira agenderete kobeka amang'ana aya yobobani bwe Biblia ase obokoreri nigo aichanetigwe ase amang'ana anyorete koreng'ana nokwegena kwaye abwate igoro yekero giokoirana gwa Kristo nokwirana gwa Kristo abantu bomonene nakwo gosemeri tobwate nande William Mira muna akorigena na igoro yobobania ekera koerasa ko obobania igaya rigeretie amasoma yako ya ring'ana ria Nyasaye akorisoma ya morokia obobania muna bochikanete bokagoika okoirana gwa Kristo abantu bomonene William Mira igabwatete amariko na koyachambua eyemo ase eyemo okobwatani okoia nokobwatani ogokoro onsi abwatana imate small comment kende William Mira ne Biblia William Mira ne Biblia ebingo mbira abunda mente bikaiga bibiri bitatu munego tebaiga William Mira oyo ekerani nkonya kwegera enia yaye nereri yarenge igare kwegera amanyo bumanyobo na nkoruriri nande ngakiki nande tokonyora ngaki ring'ana ria Nyasaye rirori nigo riteneine bokomo muna twaiguga igwasoma Isaya 28 naki igare kwegera kurwa make na amake erindo manya okugani gwe Biblia nkoroki na tokonyora ng'emere ng'ani sana isato ibungo bitano bitatu na kianda bigoteba naki Solomoni gari ukwana igoro yobong'aini konyoturinga Nyasaye nonya ring'ana riari gotuguterware nonya ria Biblia yari gotuguterware Nyasaye nkwaringa abantu bayo bong'aini muna bono eketo konyora se Daniel ya 17 ngotebiringa Nyasaye akaba murabari batatu chisemi kwegera na tokonyora nga Daniel naende yani tokonyora naenda sokomanuka eyemo dan okomanuka eyemo na ekebunge kama baka bitatu ngotebere naki nga okona kukomanuriro Yohana amanureretwe kohorokerera buring'aneri ng'aring'aneri gekereria amanuiru ekere William Mira amanureretwe ring'aneri nigagenderete kwegera make ogosang'ani akegera mpaka akamanya ng'inkiria bwenete kwegera na intu boigo
twatebiwu tonyare gotenda bokong'u na ering'ana eri nare gotaka tosoma ase second Peter eyemo second Peter eyemo 19 niga egoteba iga na intwe ntore na ering'ana riobobani riteneine bokong'u kobua na inwe inamokore buya komorategerere na kobwata buna etaya ekomoreka ase omosuntore goika ekero bogokia neng'enang'enia ya mambia eoroke ase chinkoro chiaino ime ng'a ekero torakora amaya tobwate ring'ana eriga chisemi na intwe ntaigwa korwa igoro chigotworokereria ase ring'ana eriga buna William Miller na ebibilia agenderete koigera ng'ora akanyora amake na amake akabekerania erinde akanyora chisemi chikomoorokeria ekiagera ntwanyore korwa moino ng'a tarenge mwadventista niga arenge omapristis akaorokereriwa goetera ase ebibilia akanyara gosoma igo ng'a chisemi na obong'aini ekero torasabe korwa igoro nyasaye natoe buna amura bari babo Shadraka Meshaki Abednego baetu chisemi korwa igoro nabo igo twamenyire gotebi togokorera ase Petero naki ing'a katorakore buya ring'ana riria nditomorekere korwa ime yaito ase chinkoro chiaito ime muna etaya. Amen. Nokwegena nkomenteke imbia mono mwalimu amatuko chiri 2,300 a Danieli 8 ekebungo gia 14 ekio igo togosoma Danieli 3 ekebungo gia 14 omochenu ori bwa eritang'ani akang'iraneria nase engaki chimogoroba na echimambi chiri 2,300 maega yayo obomenya obochenu mbochenu aiga tokore korigereria bado ntogenderete korigereria ng'a William Miller arenge gosoma ring'ana ase ring'ana richiko igoro ya richiko akamanya ng'a ring'ana ria Nyasaye ng'a kirigoteba aiga ntoroche bono egetabu gia Danieli eki twasomire 3:14 ngoe twaeirwe amatuko kero togotebwa amatuko etogotebiwa ng'a rituko oritenenerete omwaka oiso gosoma omobaro 14 nabo okonyora ngotuigorerera amang'ana aitwe amanya ng'aki Nyasaye atetie abana ba Israeli ng'a abana aba baino mwesi igo mogoetana naiga ase eroro ase amatuko ase emiaka 40 rituko erimo ase omwaka ase eng'encho yogotegena kwaino igo ng'a rituko gochia ase Nyasaye igo rireng'aine omwaka bono iga twatebi igo obobani nguru igo bokara ase Danieli ng'a amatuko naro chiri 2,300 ayo tokare gotebiwa korwa ase egetabu gia Danieli ng'a amatuko aya tokare gotebiwa iga are emiaka chiri 2,300 ng'a bono naende tokare gotebiwa ng'a amatuko aya iga arwete gochia ase abana ba Israeli gochia ase abayahudi nasi kiakorogwa gochia ase abayahudi bakare koegwa ribaga ria emiaka eye egere baunchorerie egere baitabere omotoria ng'a Yesu Kristo bamoitabe ing'a nero oreki omotoria ng'a baonchore amagima abo bakaegwa chingaki echi lakini ekero togosoma gochia bosio otokonyora ng'a amatuko aya gagere ona kobutorwa abe ebing'ese naro togotebiwa 70 weeks naro togotebiwa emiaka 490 naro togotebiwa emiaka emingi eregati abo ng'a lakini ekero tokorigereria amatuko aya onsi Nyasaye tari gokora gento getari goikerana kire egento Nyasaye abanire ekegoika to the dot oiso korigereria buna abana ba Israeli abuna omochakano 15 ekebungo gia 13 tokare kora abana ba Israeli Nyasaye kare koru covenant na Abraham okomatebi ng'a aiga ntwasomete naende ng'a aiga sigwatachiri abana bago mbache baba lakini kabache goika ase nare bakogenda babe slaves baba bakonyegase bamenyo akamatena naende bakomenya baro emiaka 400 lakini ekero gosoma Exodus 12 osome 41 ukari kuinyuru tokari gotebiwa ng'a abana ba Israeli bakaru Misiri emiaka yaigete 430 naende omoriki bwa ebibilia arenga goteba ng'a ekero yaigete baka esekendi abana ba Israeli bakaru
karumisi inga ego nyasaye kara rurobo bani akurobo bani boikeranete inga ego kira ringana tosi gosoma mari keyemo 15 tokaragota ebigunga chingaki chiaikire ngana ende oboruoti bwa nyasaye ng'ang'e bori ngitogokora angama nandi mutigie bibi mwegene enchiri the good news amen enchiri ya kare na kare na mwegene ngiyo kogera Yesu kare goteba mang'ana chinga kicho boruoti bwaye chiaikire ngiyo kogera gotebia abayahudi kiagara mbaye tuchinga kichi babwenerete kwangama nandi begene ringana ria nyasaye ebibungo twarosoma byose abagalati nero inyenye nero nabego tange ekerenga kiyaigete nyasaye gatumo mwana oyo ogosoma barumi isanemo nereta teinga chinga kichiri chindonge karo cheigete mwana mwanya bantu nabachete agakwase nje ibibya mwanya bantu amatuko kwanera na alichiri bubere na magana 3 tigatosoma Daniel yeyo nalitora ntwasoma Daniel ngitokoria ese Daniel isana ese 14 amatukaya omwali bwa matukaya ngikegendererete na kitokali kweresunga ki asa amatukaya karosoma ntwa kwanete igoro ya history nobo bani bikogenda igobure gentekemo bona kare tokurigereria iga tokaragota ebigunga kare tosoma ibitabo byobo bani twatebigunga amatukaya igachagete ingakierie ezira bae tugochika ezira ngai barenge Babiloni twatebigunga omaite kare ezira barenge ororo twatebigunga ngakineria igete engakiya nyasaye buna twanyora babwena tokurwa bachikwagacha Jerusalem yebona ngosaliti Jerusalem omaite nabanta naba abarumia na ubasaliti ngane njabwena togocha eche kwagacha Nebukadnezar the king of Babylon. Nabo basaliti ekana ngabono umufarume nakaro okari kurwo gochika egera ezira baruo bache kwagacha Jerusalem ezira oyo twatebigunga emiaka ya 457 457 BC Yesu atara iburu buri myaka yari ko barugocha maega abo bono tukari kukwanera 70 weeks 70 weeks ngokwanukire ekarosoma Daniel kianda karosoma Daniel kianda ngokwanukire nga 70 weeks chitogo kwanera igochire amatuko na hande emyaka 70 weeks goko bara obare chigwiki obara amatuko igago cha matuko arenga 490 twote winye emyaka eye igachaka 457 igaika 34 igaika 27 emyaka eye igaika I think 27 enga kingi kiabete Yesu akabatizo ngomo elioye kere toko endera gosoma Yesu agakore gasi ase myaka 3 igaika 34 AD Yesu agaitwa akagenda wese gosoma Daniel kianda wese gosoma kurwabu 23 24 25 naboko nyora manganayo twamagote biguri tukorinde tokaragata bibunga ubona byogogo obo bani obo noburo botambe ase Biblia twarorere emyaka 490 kero gosoma abu Daniel ngote bigore Daniel ngweresu ori Daniel kianda abukoru 25 ngomonto oyo the anointed one ngoyo mochore ngoche guikarase abwana tokogambe myaka erenga emyaka 7 ngara kini kare kiri myaka 3.5 ngana iga akari gutigigwe gasi yaye lakini egotebunga okorwa sadaka kwaye chi sacrifice ntitenenigo ngoyu noyo oli Yesu Kristo tigatosoma Daniel kianda 25 and 26 25 asayo momanye nakolengera linga okorwa engakieli lingana lya rwetwe igoro ya Jerusalem inga noagachwe naende goikase engaki yogocha kwoyo umwakwa amaguta oyore umugambi na chibe chichuma 52 gose 52 ase 50 ara 50 nebere 52 naende ase chichuma 50 nomo
na ibere omochie nwagachwe amo na echinchera chiaye na echiburi chiaye korenda ase engaki yemechande menene bono togotebi gung'a chinga engaki enero babesire bachire kwagacha omochi buna batebetibu lakini rende twatebi gung'a engaki ekere yaikire 7 years enusu yaye 3.5 years yesu ni miaka ere ngarandeti miaka 3.5 emyaka 3.5 eye akabamba tachi gukora imyaka eri sawa yabanetu akabamba agakwa agatindekwa akagenda igoro ngakorwabu emyaka ekara tokorusa ni imyaka egotigara emyaka igobono tokorusi 490 korwa ase emyaka 2300 ingito kegotigara 1810 nero yatigaire egara bona abayahudi aba nono nilibaga baetu mang'ana abongo erakari bono karo tokorigere tokorusi 490 korwa ase 2300 togotigara 1810 gokobeka 1810 korwa iga 34 AD yesa akorete egasi yaye mpaka agaika gatigati ikaera okonyore gocha gotwikeri 1844 nere toroche William Miller oyo twate gorenge umo Baptist akarigichi scripture era karanga ogosibi gugwekaru ere ogosambu gwense nebibe agatayabona ngo mwaringo ocho lakini really ogosibi gugwekaru njamine ti ogosambu ense njamine ti ogosambu ense egento yamine ti bono tokare koira ne karu yense ebweka ne karu ya igoro tuisa gosoma abaibere kianda yonsi pi nabo konyore ko gotebi igoro ye karu yense ekaru yense yarenge nga umuntu karakorire kebe igakoru chi sacrifice botambe kirari buna wakore ebibe botambe nga igo priest nabo bagachire karu lakini karu yenga kibaringa koendere ekaru yaringa chinse maisato nere ya isuko yarikoro ko outer court yaringa yabantu raya ndebwensi aya na inji alafu tokara inner court yarikoro ko holy place abu no chi sacrifice ya karuru abu asaba priest bagachire every single day for chi sacrifice asinaro agatatu arenga achenupi abu achenupi no bono omo priest yorokondo no yomo oyore high priest ogachire once a year ochikoru chi sacrifice osibie kar nga chi sacrifice chi akaruru kira lituko ichari gusibie bi ngeje bibe byare koenda mo priest yori bono nero tenenerete Yesu igare gotweko otara na bire byumwako omugima ngego iko mwako omugima karawalire akoenda holy of holies achenupi ogenda ororo kwanza akuru sacrifice yaya ebibe biria wetakasa na otokala konya chimbuli chiribere asaseli neliende nande twatebihunga oru sacrifice yabantu bonsipi omako inde karume holy of holies abogoriti amanyingari ochikokoraki ochigosibia ine ekaru yabona yaigoro nchera kiyo cha gosibigu na ndendiriri toisokora Matthew 26:27 ekara yesa akoboka nga yakogenda togotebigu nonye Paulungu kwanerari nga gakoboka ogenda igoro akaransa soko okoboko kuri kwa Nyasaye indirenda gocho wika holy of holies egere achigosibie ekaru eria ebibi byemwanya bantu biruororo abaibere ni yukiana na twateba toisa bibaga tutabwate twareko yasoma yonse egotabanga umo priest yoyo itomanane igakoenda ase holy of holies no aragosabereki agusabera abachanu baye ngaigo Yesu goikenga kiyare goika akoenda holy of holies ya igoro asago chikobo mukuani omanene ogochigosabera ebibe bya mwanya bantu ngaki kiye gocha koenda nenga kiyo gosibie karu ndiye karu yego chigosibigwa 1844 yitwanyora ngaigo gento twarigirie ko asama tukaya 2300 tokargo tabungo mwailioye ekaru nesibigu nere tokaranga 1844 it was not a disappointment igo yare ngogo sibigwa gwekaru ya igoro nari Yesu as the high priest oito akareko enda holy of holies akareko berororo aroba kabono iga gotosabera toiso kosoma revelation ngotonyorire ngaki nenga kingo ikere umo malaika Yohana yachite kurigereri akaroranga eliokiri abeira ase karu ya igoro monta atanyare gokoraki atanyare kokuru masabo kende elioki iso kore na Exodus egota tabinga kare
ekero nyasaye arenge goika gocha nse ase abana ba Israeli ari goika ari ase tent of meeting iga ari goika buna rire buna erioki ng'a iga ekero toroche erioki erire ari ase Holy of Holies ng'a iga bono Yesu okorire egasi yogotosabera ngoira nare nare gokora ngoteba iga ng'a ekero Yesu akoirana chingaki echi chiaikire erioki ng'ang'ere erichori oboche nobori bwa nyasaye the glory of God eso ase Holy of Holies eso ase ekabi igoro Yesu ataso ase achenu pi kiagere egasi yaerire tweyarigani tobeang'e amatuko ayombo. Amen. Amen. Yamono. Omonene omochenu biamuna ase chinse echi biamuna ekiagera twegeire pamoja omonene nomotegereria ogotegeregete omonene omoseseni anyare koigera na anyare gosuka ang'e na asore na gokonyeka nyasaye nakeri twarore koruga iga omonene teba na amang'ana aitu tware kori korende yabaye ao korugoro omoiko omochenu tiga onyare koba ogotora kera engaki na kera rituko nari twegeire omonene anyare gotokonya tokineke moika naende ekero tokororekana buna intwe abana bao omonene oito nabari bare isiko mbanyara gotorora intwe korende bakorora Yesu ime yaito twasabire twabire ebi biito bono gotogokora kora amo na intwe naende ogenda amo na intwe nyasaye nomotegereri oyo ore omuya otegererete bono iga omonene omoseseni goetera ase oborendi bwa Yesu Kristo yore ombori oito. Amen.